Maabig ya oras, ud sika tayo lamot, pinabilimiran na tatang agagitan kakaaro. Wadya tila lamot, ya patuloy, ya manaral na sayang kablin salita na sa Diyos siya katawan. Pisalamat tayon tuloy, susayan pang kanaunawa, ya mangutkot, ya ragdalom, ud sa kabaliksan na saray panaon na familia. Kaya iba tayo natan, ang gapoy arom, sa District Pastor na Central Pangasinan, Pastor Felipe Mandungat Jr. Pastor, kumusta kayo? Umat, Pastor Ross. Mabigyagod sa kayo namin nagagi. Pisalamatan tayo, Pastor. So, pangkanaunawa, ya interalamot na sa Diyos. Pensyad untan at panaralan tayo sa say kumatlon leksyon. Ya say titulo tuot, say panagprepara ed pananguman. Pastor, ya dagwago ya panagbilay, aga nasabaan so say pananguman. Awa? Changes. I-welcome tayo talagan sa ikwantuingan. Sa kuya bagay, ya agbalot manguman, at sa may agaman amin ya bagay manguman. The only thing that will never change is the word change itself. Kaya sirin, amayamay so pananguman yung sabi. Hanggang saray naturalesa, hanggang sa tuo, ang minute manguman, udsayan mundo. Kaya Pastor Kwantot, say importante, at amay awatin tayo, ya walay pananguman, tan man prepare tayo, udsarayan pananguman. Pastor, wala susay ng durumaya pananguman niya discuss na sa eleksyon tayo. Bagbalat, pay tayo unalarlam, manpikasi tayo. Pikasi tayo agagi. Sang katagin min ama, maaron Diyos, na singer kami lalamot at trono ay grasya yun. Lapod wardya kami lalamot, yaman aral na sarayang kablin salita yun. Mga sol na sarayan, maabig iran kakabatan ni paakarad say pamilya. Lupanon niya unaligwas sa pamilya na balang sakit si kami. Ama, karon milalamot, sukiwawala yun. Lautlas ay panangidalan yun si kami, tapayunantan. Tuwa-tuwa ya natulasan min amin, susarayan mga bangat. At makatulong ya, at sa isik der, tan ikasil, mamaliyo, mabiskag sa pamilya na balang sakit. Sa namin sukuron kung garanon ni Jesus. Amen. Amen. Thank you very much, Pastor. Say teksto ya ipapat pastor na rumo ganad Salmo 85 bersikulo 13. Anto sa ibabagad to ya Pastor ni paakarad say panagprepara pananguman. Salmo 85 bersikulo 13. Versikulo 13. Katuyay so kanto agagi. Say in katunong unlaed unaan to tan ipasan to susaray kundang to dalanan. On. Pastor, nanan tayo, sa inkatunong kuno, so say ulaed arapan, tan ipasan so saray kundang tuod, say dalan. Anto so say gaybay ito ni bagaya, Pastor. Jad, sayan mundo, amayamay so say pananguman. Bangbalot, no samay giyaan tayo na sayan bilayod sa Diyos siya katawan, si katunatan sumagmamaliwan to, say kaumaungan to, so say manunaan lawas. Tan amay bakas na salito, si katunaan ni sumagmaliw tayo yan to, dalan. Agaylay dakop susayan, teksto pa sarewa, yang gaman ng tan, agdatalusan susayan mundo. Amayamay so agaylay irap ya talusan ng sayan mundo, pero sa ikwanto, no si katayo sumansyan siya, yung untumbukad sa kudang na sa Diyos, yung magbaliw ya dalan tayo, ag tayon balutan to Pastor, na balang. Bata Pastor Ross. Pastor, akinat sa isa kaya to, kaukulan niya mamprepara sa pananguman. Importante man Pastor Ross eh. No say sakit to at sing aka mindset la. Wala ladnunot to, ya parte na say bilay to sa pananguman. At akaparaan Pastor Ross. Importante ya no talusan tutan mamparaan tapi nun tanat ang gano antoy nagawad arapon sing saragtos sa may unalagay man talunggaring ed amin nasarayan pananguman niya unsabid sikat. Anto susay pananguman niya ibabaga to. Dayarin pananguman nad say edad. Sa rami BBI Pastor no maminsan no wala tatawagan daya hormonal change. O no wala rami man menopause, mandumay lamanda, mandumay era. Arami aron Pastor nayarin pananguman nad say panagbilay. Walay mayaman, abangkrap, trabaho, imirap, manguman susay bilay to. O nayarin amay mayaman, imaman, amay mairap, nagmaliw yung mayaman, lapod sa to. Sa Pastor, nanin tayo, ara may malusog, kung tayo, may balibali lamanda, dan sakit eran bigla, imuyas. Or nayarin aglatatambal may sakit, so wala rin pananguman.
no aga akatarya so sa isa kaya to, walay nalik na to ya siguro harshness. Nayari no wala sa may sakit ya linawayan nalik na o nayari na may Roman. unerman. Kaya no aga akatarya ando ibabaga pastor na Roma 2:23. Di Roma 2:23 pastoros ayos kunto ay. Unong pananguman. Sika amalikit ka ganggan lapo inpaka luksum ganggan pabandayin mo sa Diyos. Pastor, sa ikonto di tanay, noong sabi so sa may panarunguman, kumuntaan tatayo so sa may ganggan na sa Diyos, may prinsipyo na katuan. Noon to may manupag o kanupugan, tanag tayo pabandayan sa Diyos. Sa isang kaimportante pastor, unsabi man so sa may pananguman at bilay. Nayarin, nauman so sa iliknaan, nauman so sa estado na bilay, nayarin nauman so sa ayaman, nauman so sa trabaho, sa importante, antam so sa prinsipyo, ya panagbilay na duga, ya mandayo sa Diyos sa katawan, ya agmobalot isasalat so sa may ganganto tan prinsipyo na kamaungan. Importante man pastoros. Dapat agagi akaset la sumain tayo, ya parte na sa bilay tayo sa pananguman. At noon sabitan man ay pastoros, dapat manaya, mansyan siya tayo nakaalagay, at sara may prinsipyo na masantong Biblia, ya dapat at anggapoy sa sakripisyo tayo sa rama. On pastor, wala so sa may apatira ya arapon tayo ya. No inarap tayo ya pastor, on sabi may pananguman ya talaga bilay. Sa una at amay jad panangasawa. Ha? Tatapikan tayo. Ando ibabaga pastor na Genesis 2:24. Jad Genesis 2:24 agagi, sa ikonto jay. 24. Kanyan say sakay alaki tay nanto so amato tan inato et yamong to sa sawato et saksakay ira alaman na ani. Pastor, agaylay balaga pananguman niya wa. Amay sakay laki, no amay jad panangasawa. Tainan mo susay pamilyam, susay nanay tan tatay mo. Ay anta binalagan mo. Kanya pastor, antayo nununutan kuya. Ay panangasawa talaga balbalaga kinya, begdat. Akin ay. Itilak mo kalamuro sara may pinagpablimod panagbilay, tan pinagpablida ka. Ang gano bukbukor mo na nak, itilak mo'y ateng mo. Tan si kamot, napagya iter da ka. Agda ka ko mon pigilan. Awa pastor, so importante ya. Ang tigawan to ko itilak susay ateng. Sara may ateng balot, iter da susay anak da, o love of giving. Awa pastor. Ito labay baga Pastor Rosiano, may intilak mo lingwan ang mula. On. Hindi. Itilak mo labat para sa may pamilya, yililinag mo. On pastor, umbiig labat. Umbiig labat. Pero ang tugabaya unlingwan. Ang tugabaya iba gaya may itilak at unlingwan. Unlingwan. So agi ingat at umbiig, gawa Umbiig pastor. labat. Umbiig. Kaya ari may drastic change, arami arom agda sarag saya. Wala may tatawag nga daingan term pastor ya, mamasboy kunda tag tunitilak so ating to no laki. Pastor Ros. Awa? Lalo no uni ka iha, bugbo ko rabi, nangali aga itermot na ateng at overprotective. So at least dapat akatarya tayo sa rayan pananguman no mga asawa. Pastor kanto sa IBE, unalis itilak to and cleave. Yon. May kasakay. May kasakay. Ayaw lalo pastor sa may mairap sa saya may kasakay pastor wa no nunung tayo yung prinsipyo to ya, agay layra patumbukan mo sa saya. Amay agmo kanayon inged natan sa kwanto may atupot ko pastor mga sawaak pakanan ko agko kanayon kwanto. Ama may giving, awa? And no minsan pastor, no mga sawa kamot, wala ra may nunsaman, balulaki ka, sarag mo yung basketball yang gadalas alaunay labi. Sarag mo yung ulad barkada mo, unugip ang gadiner, natan andila, cleansing man pastor wa, naikal so sa rama na dati may gagawaan at panagbilay mo. Na may oneness, ibabago to may mamaliw kayo sa sakay Pastor Ros. Desisyon, may planning, dapat saksakay so kanunutan. Naliwan sa may nansama, balulaki ka na, walay sarili niya desisyon, walay sarili niya kwarta, natan, saksakay lang amin. Talagang, singa mamaliw kilang saksakay alaman. Kaya pastor, no magmaliw kilang saksakay, anggad korta, anggad cellphone, saksakila, agad na yaarin, walay password to, yag mo agantay sweetheart. O, sakay kayo cellphone, duwari cellphone nyo, pero singano saksakay, ito nalukasan yun doon. Nalukasan yun doon. Ang kapoy yamot. Oneness. Sa pastor, ibabagal kanyang sirin, no pag yung mangit mantarya, sayan pa ng asawa. Eh, sari kabataan diktan, agtayo kumun. Antayo, makakasi antay ramay, ang asawa, lapod, ginawa da, so sa may gawa ang labak kumuna sa nasawa, kanyan,
napaglaya mga sawalara, agara katarya. Actually, Pastor, sa itali-tali tayo bilang Pastor Awa. Amay-amay so agaman siyan relasyon niya san asawa. Tamay ko mo lang ti dapat akatarya. Dapat aray lakitan bibi man asawalara, akatarya lay nunod da. Ya mamaliw ya sa kairan laman. Angga po tanan nan asawara sa ilabay dan kanya-kanya. Awa? Angga po'y pakialaman na cellphone, angga po'y pakialaman na gamit. Ang gapoy tupot-tupot, aga nayari man agagi. Dapat akatarya tayo sa may changes. May drastic changes. Ibabaga ng Pastor Rosler, ya partitan na sa may panangasawa. On. Say pastor, so amay dyan panangasawa, so amay so nauman. On. Awa? Hanggang sa may financial, amin, pastor. At hanggang na may environment. Agkala nayarin, may among niyod sa atang kumon, no, nayagyari, awa? Ta dyan sa kayayaman, sa kailaba so reyna. Ano, duwara kayo ng biyanan mo, duwara kailan rin na. Ang kapo na yari. Magulo. Diyan sa kaya kahiran, sa kay labat so ari. Ano, duwara laran ari, magulo. Awa? Pastor, say kumadoyan pa ipreparaan ko mo amay dyan panagmaliw ya ateng or parenting kuanda. Inar tayo itar ya so sari anak. Anto ibabagan na Salmo 127 verses 4 and 5. 127 verses 4 and 5, second to jay. Singasaray panapana, lima na sakay mabiskag ato untan so saray anak na kalanguran magayaga so tuo ya wala sikato so pananginan na panapana anapno na panapana yaag ira ang baing na ani numisalita ra saray kakabusol pinto na pulong. Pastor, bali-bali ibabaga tud na advice. Ya saray aten ko do, ibaga daray anak da. Ya magmaliw eran singa panapana, araw. In the hands of the Almighty. Pastor, antoy gabay ito ibaga, jad pa nakanunod yun, ha? No samay sa kaya pana o araw, at walad lima na sa kaya masubag, tan talagan mabiskag ya warrior. Antoy nagawa na sama na panapana, nausar kasin maong o antoy nangyari nagawaan to. Makalaban kasi. Nasay sakya panapana Pastoros araw at ugna nasay sakya maong skilled tan maksil ya tuo. Man talunggaring tan anto sa purpose to bilay to nagawaan to. Kanyan sa ibabagatutan pastor, amay anak na sakya akatarya ya ateng unsay panagmaliw ya ateng. At imomol dito sa samay anak tuod dugay ya panagbilay. Singa to ikakarga so samay anak to, singa pana, ya ikakarga to anto, lima na samay nayari ya lumalaban o soldier or warrior. Untan tumot pastor wa, no samay sa kaya atin, at imomol dito sa samay anak to, ya magmalayo ya matakot sa Dios, wala na dugan prinsipyo panagbilay. Sikat ikakarga to sa samay anak to, lima na say manamalsa, ama na anak to, dakil so na accomplish to na ani. Lagkalahot lang sa ikimay na sa Diyos sa katawan. Sinabi mo ibaga Pastoros, sa parenting Pastoros, sing ano, ipapalima tayo, o Diyos siya katawan, sa sare anak tayo, i-intertumat lang lamang si katawan. On. Magbalat, anto sa iba nga tayo pag gumaliw iran sa kaya panapana o pana, at lima na sa kaya mighty warrior, at sa lima na sa Diyos. Sa nanditan Pastoros, may kiyan, may managpasensya. Dapat, sa kaya karakter na sa anak na Diyos, sa Kristiyano, maanos. Tan, managpaabo ba, Pastor Ross? Importante rata. Tayo, Pastor, wala susamay ka na yun mi. Ya, sa ilay na iton moto to bilay, anusan. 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 No, wala ko na yung anos, kwanto. Wala kung may tiyaga, may nilaga, kwanto ba? Ay, no, anto ipangan, sa ilalim ko na ringal, ay anusan. At ano yan ay sugay ito, no, ibaga. No, ang gapulay gasolina at manakarla, ay anusan. Kanyan, nanugugaw kami, sa moto min sa naagi, ay anusan. Pastor, no, say ipanganat, in lambong nga talon niya, impakas nagad bagoong, sa iba gamiit, Anusan. ay anusan. Pastor, so, say totoo ko, no, say anak na Diyos, at magmaliw yan maanos. Anto yung bagay yun na naman, Pastor? Mapaabo ba? Mapaabo ba? Aliwan, mapaatagay. Sa ikwanto, sa ramay mapaabo ba, iyatagay na sa Diyos na ani. Sa ramay atang kumunot, iba nga tayon mapaabo ba? Paano tayon iba nga yung mapaabo ba, so saray anak tayo agalimira? No, minsan, Pastor, nababangatan iran mamali yung panagpaatagay. At sa ramay gadgets. At sa ramay kawas. Batan Pastor Ross. Antayo, walay kabat, kuya, masikad.
Basta say kausto, duara labat. Ya may pisa Sabado to. Oh. Ang malabat, pastor, ang kapularom. Pasusublayan to ba? Pasusublayan to labat. Oo. Basta say parad si kato, malinis, tan man marakapan ng nangan. Presentable. Presentable. Ang gano, pasusublayan labat. Unta, pastor, to sa prinsipyo to, panagbilay. Yung, ang ganong mayaman, pastor, ta, ayan ibabagak, no ulan Manila, ang balot unlulagan na jeep o LRT. Magkukumute. Puro taksin nay-nay. Human, pero duara labat sa pisa Sabado to. Aba? Sa kwanto din tender-hearted. Mauyamon puso. Mauyamon puso. Antoy ka ba ito ni bagay, Pastor Parad? Say mauyamon. Ay, si kwento dyan kasi, Pastor Ross, si katayuran atang, bangat ang tayo anak tayo mamali mauyamon puso. Awa. Labay ito ni baga. Kinira, si arayan totoo ko mo nagagi. So, arayan anak tayo, so ibangat tayo, ya, mamaliw, ya, maarong lamang, Pastor Ross. Ibangat tayo, ya agam mamaliw masubog. No, ang ingan, at pa na maglito man, mamaliw iran bendisyon lamang at kapara danto. Kanyan si rin, agaylay dakop, matatang talagagay mira, ya sari atang ni bangat daray anak da, na magmaliw iran mapaabo ba, magmaliw iraya mapasensya o maanos, tanto mauya mo susay puso. Sa mauya mo puso, pastor, may aga masubugaw Masubog. may numan salita, daaka na di pa nagsalita. May makatalos. Matalos. Untan tumat, pastor, may say puso tuot, nainay ya mangaro. Mauya mo. Tan, pastor, sa isang karakpan diya, aramay ateng, ya itatarya da susay anak da, say Bilayan din. bilayan diya. So, atan, Pastor Ross. Atan, so number one ko mo yung goal na sa atan. Katon dyan kin, Pastor Ross. Yan child dedication. Lanang tayo ibabagad tan. Yan sa sakya purpose sa child dedication, Pastor Ross. At sa may ateng, isipan da Diyos siya katawan. Yan lulugyo na umbabalag so sara may anak da. At antoy. Lulugyo umbabalag iri ugugaw. Sandara isit dan na aaralan niya aruon. So manamalsa da. Kasi katutan sa purpose. Iparaan tayo ra. At sa bilayan yan ka. Pastor, unaan, prepara, at sa panag-asawa. Panag-asawa. Umadwa, at panagmaliw ya atin. Sa kumatlo, pastor. Sa kumatlo, may isabidad sa may old age. Inaral tayo ng binagya may umpatay kad old age, sawa? May nawalan ira na sa maong ya disposition at bilay o dino maong yang aran. Ya walay sing anong marakop ya itilak dal sa tapo na dali. Sa kuanan Eric Erickson, pastor, sa kaya psychologist. No say sa kaya to unidad la na sa isinta. Noon nang laed bilay to. After 6 years, sawa? Senior citizen la. As he looks back, wala ko na iduaran liknaan niya nalik na to. No ginawa to'y maong, ginawa to'y best at bilay to, noon nang la, nawalaan na integrity. Akin ay, lapod ginawa to'y best to. Arami arong balat, yagda ginawa'y best da, unang nang irad bunag da, hanggang po'y agawan da, walaan iran nata na despair. Duara, pastor, integrity or despair. Nagbabawi. Atan, pastor, say panagpreparan sa atan natan ni agtayo ni matakkan wa. Anto ibabaga, pastor, na say 90 versikulogis na salmo. 90 versikulo 10 na salmo. Sa kwento di agagi. 70 taon sudukay na panbilay mi. O dino siningag ed kaksilan na 80 taon. At say kapangtaan, say kapangtaan da mansagpot mi tan manerman. Tas ikatuso napaso ed magano tan untikyab kamila. Pastor, napasoya magano. Paso yung magano. Agaylay gano'y bilay, pastor. Sa yung ano nimbo naglabat, taloy taong kulabat. Natan, amay panguluan ko, taloy taon tula. Oh, pastor, ang kulay bigay edad ko, pastor, awa. Unsi kayo mo't, pastor, awa. Pagkitaon nyo lang, pastor. 40 la, Pastor. Awang 40 kila, pastor. Talagan, singa kila ba 39. Agay ka. Pinawasan mo sa kila ba, Pastor, sa... Kaya, pastor, natatagan tayo sa say bilay, agaylay gano. Total. Agyo na papaamtaan, 41 kila, sa mga malilan, 50, man-retire. No, agaylay pulos na say panaon. At kanto, pastor, dyan ita kan tayo kumun. Wala kumoy taluran ang tayo lilingwanan. Unaan, na-develop kumoy sarili tayo ya aralem ya manuno ya tuo. Deep person. Amay magmali tayo kumun ya tuo ya aralem ya manunot. Ano ko pa ito bagay, pastor? Bagam tay ayan to at aralum so inka to. Pastor Ross. At
mano principal, may manangaro, may maong karakter na sa kiyato tulad si kato. Sa isa kay ni pastorya definasyon dad say aralem matuo. Amay aralem so pakaamta tuod sa Dios sa katawan. Antayo pastor duma, walay dumaya karakter na sarami tutuon mata, walay takot na Dios. Not necessarily pastor. Ang gansyo pa. No sa katayot mabasa tayo, walay relasyon tayo Dios sa katawan. Aralem so sa katuo tayo. Ang ngali pastor misteryoso kwanda lapud no walay man sasabag agman ri akyatampol, agbasalita. Actually, pastor, sa ituon aralem. Amay tuon mauyamo, may babagam lantin aga masalita. Araman nyo, aramay totoo kunon marareun, si karaso aralem. Tanang mo'y danog. Sa ilog, no aralem, marareun. Pero no maingal, o di magalaw, atapog. Maganal-gal, Ang tanto mat pastor, may kwarta. Kung napatak ko no may piso, May maksil. Pero napatak may 1,000, Marundan. marendaan. Tugatan, Sa pastor. kanyang pastor, sa may tuuya, anak na Diyos, aluwang masalita manaya. So, no aralam kanto, manuno ni kasi antes siya man salita. Tugatan. Okay? Sa kumadwa pastor, no jad itak ken na-develop ko mo tapen makatarian itak ken natan laba ni man di-develop la may good habits. Good habit. Antura tay good habits pastor halimbawa, good habits jad panangan, maadyak, Madya ka. jad pa nag-ugip, antaton masagbay, sagbay unugip, masagbay bangon. Diba? Ang mahialon sa may masagbay unugip, pen ugip la ugip. Ano ba masara? Develop. Jad malinis ed say panagkawos, jad jad abong. Anto masanto ed simbaan, tan jad labas sa simbahan. So arayan i-develop ya habits pastor na awit ang gadita ken. At saraya ko mun sa mangitar na sa may integridad sa kiyato. Si marakbad sa pastoros, no arayan maungya develop tayo, no itaken tayo. Mamalo yan legacy tayo nayarin alagan. Nasaray tutumbok yan ni rasyonal si katayo. Tuatan pastor. And then sa last pastor sa isang karak pa na may makadevelop ko mun, jad itak ka na may passion ed panggawa na sa misyon ed sa panangibawag na sa ebanghelyo. Agaylay dakep pastor Agaylay dakep na tayo wala rin elder. Sa kaya elder yan ko si elder custodio pastor. Ayun to ka pastor. Nanampay inawala papatay man mga kalar ni. Pastor, may passion to ed sa panagkalar waman ang gad utit sa bilay to. At ito ni babagang pastoros, ang ganon ton oras mo tawagan ta na Bible study. Ang ganon pakanan man Bible study ta. Od, mas gabay to ni ingay mong Bible study dun sa imangan. So, ay may passion, Amay baga tayong passion, pastor, amay aro, amay Liket. agka manaalagar na kasalahat. Akin ay, lapod jadlik naan mo, aman lang may kasalat na amin, amay jad pa nagmisyon. Sa ilaws, pastor, at amay panangipreparaan, Patay. ipapatay. Pastoros. Anto ibabaga, pastor, na unong Korinto, 15, versikulo 24 hanggang 26. Nang tayo uno ko rin to pastoros. 15, 24 hanggang 26. 15, 24 hanggang 26. On, pastor. Sa ikwanto ay, insan on sabi kasamputan sano iterto so panarian at Diyos tan Ama. Sano nagkalto lara yamin panagari tan ami panangulay tan pakayari. Ta si katoso nakaukulan amanari ang gad pakapagian tud saray kabusol to ed silong na saray salita to. Say kaunuran niya kabusol ya naekal na ani say patay. Say kaunuran niya kabusol yan naekal na ani pastor. Say patay. Ganyan ang bagdan ang kapunin Diyos sa katawan wala so say patay. At anto pastor so ibabaga to say solusyon na patay na ni si Kristo. Kaya ang bagdan agtindi na tayo at arapon tayo ipatay, connecta tayo sa may Dios, ya si katulabat so say solusyon na say patay. Pastor, no mangi-pray para tayo sarili tayo manaya, say ipapatay, jad Diyos tayo labat connecta. Kinang Kristo. Aliwan Saint Peter, pastor arami-aram kasi pastor, say panangitarya dati papatay, napulaganda lamay Saint Peter. O akasaliw laray, dalin, di ba? Memorial. Memorial, dyan siya tayo pastor, di ba? Dyan malasikit. Garden of Cielo. Ganda. No, akasaliw laray, di ba? Nakatarilaray papatay, andi. Sa katarya, di papatay manaya tatang ito nagagimirat. Alawan sa may akasaliw ka lang, nalungon mo, wag ingan. Aka-connecta ka sa Diyos sa katawan. Sa kumadwa, pastoros, may
lawas siya, kawusad sika. So sa may righteousness ng Kristo. On pastor, amay salimbeng mun bungat. So sa may ingkamaong. Awa? Salimbeng mun bungat so sa may panangilaban ng Kristo, panagbilay mo. Moment by moment. Bawat bukta. Bawat oras, bawat segundo. Segundo doon lalabas, ag mo kumon uubaran. Antay pastor nga, ag mo kumon lalaksubod. Lalaksubod. So sa may ingkamaong ng Kristo may panangilaban tuod si katayo. Say- Pastor Antonio Susay ni bagay. Sa isa kini dyan, Pastor Ross, tutungtungan tayo sa panangiparaan na sa bilay tayo at patoy. Dapat amay panakar tayo. Ya kaiba si Jesus sa dagaw-agaw ya pambibilay tayo. So lawas kumon. Yan ang nangadbalang sa akin. Pastor Antoy gabay ton ibaga may panakar. Panakar, no, ibaga tayo panakar, Pastor Ross. Ya kaiba sa Diyos siya katawan. At amay bilay to, amay kaliktan to, si katos lawas tayong gagawin at bilay tayo. Sa On. karakter ng Kristo, sulanang yan ang si katayo. Say arom ya definition dadya pastor ano may panakar at bilay kundi may panagbilay mismo. Ta may panakar, amay sali, inerso pa no gabay may ulad sa kayapasin. Panakar ka may sali so gamitin mo. Sa gabay ito ibagay si rin, iner may direction nila mo, yung panakar. So it means direction. Yun. And pastor, sa panagbilay tayo kumun, at lainaya kaiba tayo sa Diyos at panakar tayo. Anto ni susaray utit ya pananalitan gabay yun i-share pastor sa yan panag-aral. Okay, say sakay. Say isang ka-importante yan agagi at bilay tayong kulaan tayo natan. At ang gapoy arom na liwan samay panangiparaan tayo na bilay tayo. Na intiron pamilya tayo. At say kumadwan isabi na Diyos siya katawan. Agagi warja tayo sa tapong nadalin. Lapod mandalagar tayo at sa tay manangilaban tayo. Katun kumon awitan tayo sa pamilya tayo. At say mas marakap tan mas masagder, mas asinger relasyon niya Diyos siya katawan. Tapian jad kumadwan isabi na say mapalar tayo ni Jesus. Buo sa pamilya tayo. Ya manawir na sa bilayan biyangga. Pastor Felipe, say amayama yung sasabiya panagpasimbalo, ibabaga tayo naman niya, bungat yung sasabiya ag nasabaan niya panagbalo. Awa? O changes at bilay tayo. Panagduma. Duaran na inay pastor awa. So nupag nanunutan tayo. Unsabi, so sara may aga nasabaan niya panduruma. Balit kumunta mantarya tayo. Kumadwa pastor, say pantaryan tayo at amay unsabi, ya katawan tayon manangilaban. Yan unsabi la, ang tulang balot mangilaban, wag ingat, alwalan say nato mangilaban, no, mangukumla. At atan kumun so say pantaryan tayo, pinag tayo na shock, no sa tanle unsabi. At nung sabi latan, pastor, manawir tayo bilayan di anggan. Apatira pastor, may imbaga to na niman, ya pantaryaan, panangasawa, panagmaliw, ya aten. Ano dyan? Itakkan. Itakkan, tadyan ipapatay. Pastor, ya ritmo na say bilay. Ayan ritmo na say bilay. Say sampu to ya at may isabi na say Diyos. Oh, tratang sa sarap. No, mangi-pray para tayo sa may isabi na say Diyos. Ayan napatiran, kapulay problema. Lapod, ag tayong balot, tatang na kaya na tao-tao, no mangi-pray para tayo sa sasabi Diyos, at sayan apatiraya, panagpre-pray para. Pastor, nayarin mampikasi kayo. Okay. Pikasi tayo agagi. Say dayo, tanpi sa salamat Ama, sulabay mi na ipawilid masantun nga ranyod. Sayan insumpal na sayan ng panaaral mi, ni paakar, at say panangiparaan na say bilay mi. Ama, labay mi, ya manawir kami na sa bilayan di anggaan, kabiyangan sa intiron pamilya mi. At tinigdan nyo kami na say apatiran importantin ritmo na say panagbilay. Tulungan nyo kami sirin, Ama, ya mangiparaan, adamin ya sayan apatira, ya parte na say bilay mi, tapianuntan. At yad ipawil na say mapalar yun, anak. Si kami ta sa intiron pamilya mi. So nabot, manawir na say bilayan di anggaan. Say na miskuroon kun nga ni Jesus. Amen. Salamat at atang tanagagi, at sa impanibayon si kami. Salamat Pastor Felipe, at sa mararakap ya aral, ya impoderyo lalaman.